Baik tuh. Kalau cincin dijidat semua. Cincin udah buset payah-payah bener. Nah, kata apa? Alhamdulillah. Lah, kemarin ini begini ada yang nyala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Muhammad. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina. Bang, berhenti. Ini ada apa-apaan, Bang? Gue merenggang-merenggan di kampung juragan saya, Bang. Kalau kemari beri salam dong, Bang. Mohon maaf, Bang, tanggung selawatannya belum rapi. Bang, mohon maaf, Bang, kalau kedatangannya Bang Dani sama orang tua sama rombongannya kagak enakin di hati saudara-saudari cangkingnya ababe semuanya. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu, Bang, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandingnya orang Islam, Bang. Bang, burung darek di atas papan. Biang yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ini rombongannya Bang Dani baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kenceng, Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Ya, aku pembantu, lu bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu diikutin tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Oh, jadi kalau pengen lewat mari kudu permisi, Bang. Kudu, Bang. Bang, anteng-anteng anak keramat bon lime di Kalimati. Saya datang ramai-ramai datang ke segala hormat pas kiranya Abang terima dengan senang hati. Oh, jadi Bang Dani jauh-jauh datang kemari mau diterima dengan senang hati, Bang. Sekiranya begitu, Bang. Bang, bilangin Bang Dani makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Bang Dani udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Dani sama orang tuanya sama rombongannya datang kemari. Lah, gua kagak dikasih tahu nyuci piring di mari. Wah, coba Abang tanya juragan Abang. Waduh. Jangan tanya saya, Bang. Kalau setahu saya, Bang Dani datang kemari, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Ini, Bang. Kalau bukan lantaran nih Auli yang cantik di dalam, gak bakalan nih Bang Dani yang ganteng saya bawa kemari. Buset, lantaran siapa? Lantaran Neng Aulia. Neng Aulia. Di sini Neng Aulia ada tiga. Neng Aulia yang mana, Bang, yang Abang cari? Bang Dani. Neng Aulia yang mana? Bukan apa-apa, kita takut salah tempat. Nama bapaknya siapa, Bang Dani? Haji Arwi. Siapa? Haji Arwi. Tenang, Bang, nggak usah gemeteran, terpalang nggak enak. Nah, kan udah gerdek aja kakinya begitu. Ini kita agak semangat aja nih, Bang. Ya, siapa namanya, Bang? Haji Arwi. Haji Arwi apa benar di mari tempatnya? Benar, Bang Haji. Kagak salah Bang Dani beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya, Bang. Kagak salah Bang Dani datang kemari tapi sayang nih perempuan udah dia yang punya. Balik, Bang. Waduh, Bang Dani bagaimana masalah? Balik katanya. Mantan katanya. Dia yang punya, dia potongannya kayak udah plastik. Terusin Bang Dani. Terusin jangan. Terusin. Tanggung jawab amplopnya tambahin. Bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Dani yang ngajiin. Artinya, Bang? Biar kata Tumi Aulia udah yang punya di Persikeras tetap bakal jadiin. Buset. Minggir lu. Nah, nantinya gue minggir, dibayar PA di mari. Bang, bilangin Bang Dani, Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangin. Palang pintu belum ngizinin Abang masuk sebelum Abang turutin persyaratannya. Waduh, Bang, kalau pengen dapetin Neng Aulia udah ada syaratnya, Bang. Gimana, Bang? Lanjutin terus, Bang. Tadi Bang Dani bisikin saya. Apaan, Bang? Dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras. airnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Bang, anak kodok di atas batu biar nelor tambah satu. Bang Dani mau dipukul menantu mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, Bang Dani kudu bongkar palang pintu kayaknya. Bisa, kudu bisa silat. Lah kudu. Jangan takut Bang, asal abang tahu nih Bang Dani di kampungnya Bang. Iya. Juara satu main pukul. Mukul beduk Bang. Mukul beduk, bukan main silat. Bang, terus tadi abang bilang apa tadi katanya kudu bongkar palang pintu. Lah kudu. Bang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar dia gigitin. Galak juga. Kalau emang abang pengennya begitu, sampai mana bakal jagoan Bang Dani harapin? Bintang sawan awan saya hitung berubah satu. Artinya? Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa jagoan Bang Dani hadapin satu persatu. Bang udah lumping dari Tangerang hadapin mati jadi menantu. Pasang kuping abang terang-terang hadapin jago sini dulu satu persatu. Mungkin cemong main dia yang paling cepat jangan abang matiin. Artinya? Ngomong emang abang cepet abang buktiin. Kasih unjuk sih yang namanya palang pintu. Jadi pengen tahu namanya palang pintu. Ayo pengen tahu palang pintu kayak gimana Bang? Nah dulu lu dari tadi nyerocos mulu lu. Gua tangkis. Gua tangkis ini. Gua sampai pas jalan. Dia kata pakai pangsi, kagak ikut ikutan berantem dia. Gua pakai tangan bang, dia pakai kaki. Keren. Kaki sama tangan sama. Enggak boleh begitu, Cing. Oh, kagak boleh begitu. Emang boleh bagaimana? Enggak bergak-blokan. Bagaimana coba contohin? Yang namanya main palang pintu, gua ngelestariin kebudayaan Betawi. Gampangnya bohong-bohongan. Bohong-bohongan. Oh begitu doang Bang? Kagak boleh. Nggak boleh. Emang tadi lu gimana Cing? Tadi kayak begini. Oh nggak boleh, kagak boleh. Itu beneran. Tanya sama lu, palang pintu. Main palang pintu. Pakai duit beneran, pakai duit bohongan. Otomatis dibayarnya pakai duit beneran. Makanya mir nggak pakai beneran. Entah duit beneran, bayarnya beneran juga Cing. Kalau kudu. Cing, ini gue pakai beskap Cing. Kalau gue pakai paksi habis lo sama gue. Ini mendendam ini. Tunjukin. Tunjukin. Bang, orang kurus main di tengah hari bolong. Pantesan lu. Bang, gue dulu artinya roblong. Musik. Yo, Bang, nggak tahu. Tadi enak juragan. Piringannya tolak. Masa gua kata pengonyet lah. Mereka kata pengonyet. Yang mana, Bang? Ah, Sasabian. Ada lagunya, Bang. Orang gagu. Ah. Musik. Bolong, Bang. Cukup. Sebentar sap. Lah, kan baru buka jurus udah lempar duit tuh. Alhamdulillah. Juragan gua gerakan. Oh, dia mau nyawer, Bang. Bisa. Abang punya kagak sekarang kayak begitu? Jangan kayak begitu doang. Iya. Ih, banyak nih Bang Dani. Lah, Tenang aja. Nih, sayur kelor enak dimakan. Apalagi tambah ikan pedas. Artinya? Kelor kagak mempan kecuali kalau dibeli janda. Tak usah. Udah berjanda. Aneh, Gor. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu gua tabukin lu. Mau dah abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, saya yang patah-patahin. Artinya, Bang. Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih cuma satu yang belum bisa ada yang kalahin. Buset, hebat juga lu. Musik. Musik. Oh udah ganti. Segitu doang, Bang. Kalau mau banyak nonton YouTube. Apaan? Lah, dipromosi. Bisa aja. Promosi aja. Duluan bang, tadi mau masuk. Kasih unjuk, Bang. Lawan Gor, jangan. Bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker, Terus? sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau mau jawara yang keger jangan kayak orang cacingan. Lah, yang tadi katanya cacingan. Keras. Bang, yang tadi katanya cacingan. Bang, emang benar dulu nyelawe tempat jangkar sekarang jadi tempat pemancingan. Oh, begitu. Bang, pemancingan yang ada di Kali Pasir. Dari kata badan gue kurus kayak cacingan sih, cewek sini pakai nasi. Waduh, yang mana? Apa tadi lu bilang? Nasi. Cewek sini banyak nasi. Gua mau, Bu. Lu bodek ya, nggak mau. Lagi juga ngapain banget gue main sama ibu-ibu kok. Pokoknya sama jilbab kuning deh. Yuk. Di sini Oh, kok, oh, di sana oh, kok. Di sini kok, di sana kok, kok hitam jangan abang matiin. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago dengan kita berantem buat ngebuktiin. Wah, Bang. Melukut kampung Seruni, anak pameran main di dalam gua. Apa tuh? Gua tadi takut jadi berani karena lantaran di sini ada calon gua. Mana? Yang mana, Bang? Ada calon gue. Coba ke Yang dia. mana? Jangan marah. Saya jadi yang bening. Ah, kayak gitu. Dasar kali. Nomor terbaru. Orang nggak jadi ngerti berarti. Bayangin gue. Gua sama kita gitu. Udah lu. Ya pasang kuda-kuda lu. Ayo, udah. Lah, segampang. Gor, saya kemarin gor tabukin mulu gor. 3 minggu bengep muka gua. Dia curhat. Bayar cuma cepet di buset lah. Lah iya nggak kayak gitu juga caranya. Agak kencengan lagi gor. Ditabok sama dia lu tangan lu. Tempel aja, tempel. Lah iya. Tempel aja bang. Ah, Nah itu. Dibayar kontan. Kalau nggak ada. Lah, kenapa? Enggak, dibayar sama Haji Arwi, jangan malu-maluin. Taruh lu. Gua lagi nunggu Bang Haji Arwi. Kan, kecolok. Matanya jangan dicolok. Turunin. Colok aja gue punya mata juga. Kecolok beneran. Ya, coloknya beneran. Ntar ada yang nyawer lagi. Ya. Habis muka gua diblok. Kali itu. Lah, enak tuh. Alhamdulillah buat beli rokok itu mah. Oh iya. Hei, hei, awas tuh. Hei. Hei, hei, hei. Hei. Apa, Bang? Buset, hebat. Wih. Kebalik, Bang. Kebalik, Bang. Kebalik, kebalik. Lahir cepet ngapain beneran, PA. Bener juga. Dia curhat memang. Sobek. Nah, calon gua nangis. Bisa aja nih godainnya. Calon pembantu, Neng. Ya. Malu-maluin juragan. Balik tahu-tahunya lagi. Lalu, lalu. Kurang ajar aja. Lu kalau mainnya benar. Jangan pakai wig, lu buka dulu. Oh beneran Asli. Lu pikir pakai wak, pakai wig. Balik jago-jagonya lagi. Masih ada satu lagi, Bang. Ada ayam, Bang. Mau jadi abang jagonya? Kalau abang nyari jago, Bang, ayam mundur, Bang. Tapi kalau abang nyari yang ganteng, ayam maju. Waduh yang begini ganteng. Kang Delman. Gua lali, gua jawab di tek-tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat mukanya lu kayak ketek monyet. Emang mirip. Lah balas. Bang, lu katain paling enak ayam penyet. Ya, mulutnya juga kedong dong, Bang. Lu kata muka gua kayak ketek monyet, tapi perubahan sini banyak tak gendong. Waduh, yang aneh. Itu lah tuh. Apa? Yang dari banyak. Cet, cet. Galak juga. Ini, hei, hei, cia, hei, mati. Cium lagi kan, malah cium lagi. Ada kamera demen banget. Lu jawara ngikutin berantem kok balapan mulu. Hei, hei, cia, hei, ayo, ha, cia, gue, nih, hei, ha. Hei, cia, ha, aduh. Lu kenapa kau? Segitu doang, Bang. Jawarannya jatuh, Bang. Jauh nih Bang Dani. Bagaimana terusin? Bang Dani kalau udah siang jangan nyalain lampu. Karena ada matahari. Kebetulan air udah kagak mampu mendingan Bang Dani yang lawan sendiri. Kalau Bang Dani yang lawan kagak gimana? PA, kalau Bang Dani ngelawan, ntar yang bayar siapa? Lanjutin. Lanjutin. Tanggung jawab transferannya tambahin. Bisa aja. Oke Bang Dani lanjutin, denger kagak lu? Oh begitu? Iya. Bang paling enak beli sate. Oh begitu. Ini keramat jati. Lantas. Lu ngomong jangan kate-kate bang. Takut cekek saya mati bang. Hei, cek, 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 cek. Ah, nggak cukup. Baik-baik tuh. Beneran kan? Kalau cincin dijidat semua. Cincin udah buset payah-payah bener. Nah, dikata apa? Alhamdulillah. Lanjutin, ya jangan berhenti. Lu biar dapat duit aja nyengir. Dilempar duit nyengir gitu. Kenapa aku di sini? Kenapa kita adem? Ayo lagi tuh. Ini, hai, cek, cek. Mana? Goloknya hilang. Mana goloknya? Apa dia? Jangan takut sundul. Baru golok bang. Ya. Hei. Ayo bang, buruan bang. Habisin. Rokin bang. Rokin. Royokin. Rokin. Ya keroyok katanya. Ayo lo coba deh tuh lawan. Lah, kemarin ini begini ada yang nyawer. Makanya ada saweran berhenti. Nyawernya telat bang, habis baru nyawer. Pak, nyawer ntar pak, udah sobek dulu. Kenapa begitu? Kodok melawan bunuh diri. Oh enggak, beda. Kamu udah pernah sekali. Dibayar cepet. Oh enggak apa-apa. Lu udah lempar gini? Bombongan. Lu udah lempar? Kayak jepok soto. Jalan gue nangis. Bagaimana bang? Sama simbol kesatrianya anak Betawi Bang Dani udah dibuktiin. Apa lagi bang? Bentar dulu bang, tadi Bang Haji bisik-bisik bang sama saya bang. Cuma bisa bilang bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji bang. Saya pengen lihat Bang Dani juga bisa berantem. Saya pengen denger bang dia bisa ngaji. Oh jadi abang pengen denger nih Bang Dani rombongannya bisa ngaji. Udah bang. Jangan takut, jangan bimbang bang nih Bang Dani satu rombongan asal abang tahu nih dia seminggu dalam masjid. Oh dia ngaji bang. Di kunci merbot. Siap bener kunci merbot. Tenang bang. Bang paling enak gue bikin apa lagi kalau dicoba. Artinya bang. Jangan cuma lagu sikit ngaji sama malam semalaman tutup bakal Bang Coba bang silakan bawain bang. Nih biar saya terima. Ya man yurajja fil qiyamati haitsu la ummun turajja fin najati Alhamdulillah rabbil alamin. Bagaimana bang? Bisa ngaji udah, bisa silat juga udah. Kalau kata orang tua saya dulu bang, anak Betawi bang bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar kagak digodek sama buaya darat. Benar banget bang. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin bang. Bangga bukan sembarang bangga bang, pengantin kayak Bang Dani yang ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah rabbil alamin. Bang kalau jalan lewat Pejaten pergi ke Mekah jangan bawa yang berat-berat. Artinya bang, kita doain nih buat kedua pengantin sebab hidupannya berkah dunia akhirat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.